Al-Mahad Al-Jawli Litafkir Islami, the International Institute of Islamic Thought في ماليزيا، يعني المكتب في أمريكا يعني في واشنطن دي سي، وأيضا في رياض، وأنا مدير في إندونيسيا، وأيضا في الشرق الأوسط، لا في شرق الجنوب الشرق. ففي البداية رغبت في أن أقوم بتقديم أسمى تحياتي وتقديري على نجاحكن طبعا في ماجستير في دراسة pasca sarjana لدراسة الإسلامية واللغة العربية. أنا ما تكلمت اللغة العربية منذ بعد أن خرجت من IPD من كلية المعلمين الإسلام منذ زمان. أنا خرجت من كلية المعلمين الإسلامية في سنة 68. أنتم طيب، وأنا انتهيت من الدراسة في IPD قبل أن تكون ISID، والآن أصبحت ماذا؟ UNIDA في سنة 71 أيضا. طيب، واليوم أنا مدير يعني المعهد الدولي للتفكير الإسلامي، the International Institute of Islamic Thought, based in Washington DC, and I'm very happy to be with all of you, the students of the UNIDA. It's a special occasion for three of us, Professor Dr. Dato Jamil, وأيضا أستاذة دكتور Professor دكتور رزمة. وهذا طبعا شرف عظيم لنا، هذا شرف عظيم لنا، ونشكركم على هذا الاستقبال الحار، وأيضا الأسماء والإدام اللذيذ ولا سماء الشاي. طبعا الشاي والليمون ما شاء الله لذيذ جدا. هذا لازم أن أذكر هنا، أن أشكر على طبخي وتهيئ يعني هذا الشاي والليمون، ما شاء الله هذا لذيذ جدا. So I just would like to make a very short and brief مقدمة يعني تمهيد لهذه المحاضرة العامة. Jadi kami datang ke UNIDA sebenarnya berempat, yang satu dari pergi balik ke Kuala Lumpur, Profesor Dr. Muhammad Abdul Hamid, beliau Dean untuk akademik West dari UIM. UIM stand for University Islam Malaysia. Ini universitas baru, tapi siap menerima program pasca sarjana dari Mandingan, insya Allah. Kami selama ini memang sudah kerjasama dengan UNIDA, bahkan bulan Mei yang lalu Profesor Kamal Fatullah dengan Dr. Hamid Fahmi bersama Dr. Ria Maskon, mereka datang ke kantor IT di Pumba di Malaysia menandatangani MOU kerjasama untuk pertukaran pakar dan kerjasama di dalam workshop maupun seminar, terutama untuk Islamization of knowledge, untuk education reform dan khususnya kurikulum reform, tajdid wal islah fi tarbiyah wa tajdid Islam fil manahij ad-dirasiyah, wa aidan fi textbook writing. Saya sendiri sebenarnya dengan Mandingan ini sudah kenal, dan saya sering datang sejak tahun 70 awal. Waktu itu kami termasuk mendirikan
pusat latihan pengembangan masyarakat, ya, dengan Ustaz Abdullah Mahmud almarhum, dengan Ustaz Insinyur Dr. Insinyur Muhammad Ridho Zarkasi, adiknya Ustaz Hidayatullah, adiknya Ustaz Amal. Saya termasuk yang mengasaskan yang sekarang menjadi School of Management, ya, dan Community Development. Dan kebetulan wakaf tanah ini masih dari Mas Kota Gede Haji Anwar Sodik, sahabat kakek saya, yang waktu itu tahun 60-an, ya, mewakafkan tanah 200 hektar. Sebenarnya waktu itu ada 400 hektar, tapi Ustaz Ibnu Zarkasi mengatakan likuli dzi ni'matin mahsud. Beliau tidak ingin ada yang hasad karena kenikmatan yang berlebihan, maka beliau menerima 200 saja. Kemudian seingat saya yang 200 itu mungkin hilang, dibagi oleh PKI kalau tidak salah. Kami pun berperang waktu itu dengan BTI, Barisan Tani Indonesia, PKI, sehingga Ustaz Soiman dipenjara waktu itu. Ustaz Soiman, Haji Lukman Hakim, wakilnya Ustaz Ibnu Zarkasi waktu itu sempat dipenjara, dan adiknya Ustaz Abdullah Mahmud juga dipenjara, Pak Broto Mustaqim. Tapi begitu Gestapo tahun 65 ganti dibalik, bupatinya, komandan kodimnya ganti dipenjara. Ya itulah situasi waktu itu. Jadi kami mempertahankan ini betul-betul dengan darah tanah ini tahun 63, 64 ketika saya masih jadi santri di Pondok Modern sebelum Gestapo. So what I would like to say here is just to invite your question later, tentang dan apa yang bisa dilakukan bersama, khususnya untuk postgraduate yang perempuan, karena untuk yang di UNIDA kami sudah merencanakan penulisan 6 buah buku textbook untuk introduction, untuk Islamic economy, dan untuk bisnis, untuk fikih dan sebagainya, dan seterusnya. Nah, selama ini Triple IT datang ke berbagai fakultas universitas di Indonesia, ke UNIDA sudah 2-3 kali, termasuk untuk pendidikan dan untuk Islamic Studies. Waktu itu saya mengundang Profesor Dr. Hamidullah Marazi, dan kami sempat bermalam di sini, tapi tidak sempat bertemu dengan mahasiswa pasca sarjana pada waktu itu. Tapi insya Allah beliau 1 tahun ini akan menjadi guru besar tamu di Jogja, dan Datuk Dr. Jamil sudah mencadangkan mungkin 1 bulan tinggal antara Mantingan Siman, Siman ya, Bentor ya, dengan Mantingan untuk membina, terutama di dalam penulisan buku teks untuk tadris di Jamiah. Yang kedua, bahwa kami selama ini kerjasama mendatangkan pakar-pakar dari berbagai bidang, termasuk ekonomi. Kemudian mungkin bulan Februari yang akan datang untuk health and nursing, health dan nursing. Kemudian nanti untuk multimedia, kreatif multimedia. Dan satu ketiga juga untuk ini tadi saya dibagi tahu oleh Ustaz Soeharto dan Ustaz Fairuz bahwa yang masak dan menyediakan makan, bahkan yang mengelola menyiapkan, menata penginapan itu juga mahasiswa dan guru ustadzah artinya. Nah, Datuk Jamil 2 minggu lalu beliau menyelenggarakan workshop untuk textbook writing tentang Islamic hospitality dan tourism. Islamic hospitality and tourism. Ini perlu juga membekalkan kepada mahasiswa-mahasiswa untuk hospitality, dan di sini sudah dipraktekkan. Di UNIDA sudah dipraktekkan, bahkan di UNIDA sudah punya hotel. Jadi tourism laisa bisyai'in jadid. Sudah laisa bisyai'in jadid. Indana yani
pondok Darussalam Inn, ya, pondok Darussalam Inn. Kita sudah punya hotel, tapi bagaimana mengembangkan itu? Ya, jadi insya Allah nanti pada bulan-bulan yang akan datang kami akan melanjutkan kerjasama dengan UNIDA, dan mudah-mudahan pada setiap kesempatan ada kesempatan satu malam di Mantingan sehingga bisa ketemu mahasiswa dan sebagainya. Saya ingin persilahkan pertama kepada Profesor Dato' Wira Dr. Jamil Usman untuk memberikan motivasi tapi juga memberikan public lecture terutama tentang Islamization of Knowledge, tentang curriculum reform dan textbook writing. Karena sebenarnya untuk Pondok Pesantren Gontor, Islamization dan Indonesia Knowledge bukan sesuatu yang baru, karena hal itu telah ditanamkan oleh Imam Zarkasi sejak berdirinya Pondok Modern. Sejak saya masuk kelas 1 sudah disampaikan integration knowledge, tapi belum di dalam bentuk yang sophisticated seperti yang dikembangkan di Malaysia, di Islamabad, ya, dan di beberapa negara yang lain. Saya ingin jemput yang amat berhormat Dato' Wira Dr. Jamil Usman Fahri. Tafadhal masykuran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya bahagiakan Ustaz Asif, ya, Pak Habib, rekan saya, Triple IT, sahabat saya, Ibu Profesor Normah Ahmad Saad, Profesor dalam bidang ekonomi di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, dan seterusnya adik-adik yang saya kasihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik ke anak-anak, adik-adik lah. Jadi kesempatan dengan lawatan kami ke UNIDA untuk membangunkan pembangunan Islamisasi ilmu, integration of knowledge antara bidang konvensional dan bidang pengajian Islam. Maka kesempatan itu kami telah bersedia untuk, sebenarnya Pak Habib cakap tadi, untuk menulis buku-buku dalam buku-buku teks untuk kegunaan pelajar-pelajar yang tidak. Contohnya buku Fake untuk ekonomi dan keuangan, buku usul Fake untuk ekonomi dan keuangan, buku pengantar ekonomi Islam, pengantar manajemen Islam, pengantar accountancy Islam, dan pengantar entrepreneurship Islam. Jadi kami memilih 6 buku tadi. InsyaAllah banyak lagi buku yang akan kita pamerkan. Kenapa kita lakukan begitu? Karena kebanyakan universiti-universiti di Indonesia ataupun di Malaysia ini dapat 2 bidang yang tidak integrasi, tidak bercantum. Mereka yang graduate dalam bidang pengajian Islam tidak memahami ilmu-ilmu barat. Contohnya mereka kalau belajar ilmu syariah, usuluddin dan sebagainya, tidak tahu apakah itu ekonomi Islam. Mereka ini belajar ekonomi Islam baru mereka dapat apply kan dalam bidang yang mereka pelajari itu dalam bidang ekonomi. Jadi universiti yang terdulu di dunia, di Azhar juga begitu, di Madinah juga begitu, di Harvard juga begitu, di Oxford juga begitu. Oxford hanya memberi penekanan ekonomi barat. Mereka mempopulariskan ilmu yang mereka bina. Ilmu yang mereka bina itu berdasarkan budaya mereka. Jadi kebanyakan apa yang mereka bina itu tidak selari dengan didikan dalam Islam.
Jadi keruntuhan umat Islam ini karena kita telah dijajah oleh ekonomi kita, dijajah budaya kita, dijajah ilmu pengetahuan kita, bahkan keseluruhan universiti di negara Islam di dunia ini dijajah oleh orang-orang. Kalau di Indonesia dulu belum ada universiti, tapi orang Belanda sudah wujudkan universiti. Universiti yang pertama di Indonesia hanya pada tahun 1747, Universiti Islam Indonesia. Itulah yang pertama. Sebelum itu orang Indonesia hanya mengikut, tak sama ada pergi ke sekolah pondok. Tahun 2026 ke Gontor, Pak Habib ke Gontor 2026. Tapi Pak Habib datang 2068, 62 sampai 68. Tapi sebelum itu Pak Imam Takashi sudah wujudkan universiti ini, Gontor ini. Tetapi Gontor yang tertua sekali di Sumatera, di Diah Puteri, 1923, lebih tua daripada Gontor. Khas untuk perempuan, khas untuk wanita. Jadi yang mengherankan saya, mengapa difokus pada wanita? Mesti ada speciality. Mengapa wanita itu penting diberi pendidikan agama? Kerana masa itu wanita hanya bekerja di rumah, lelaki bekerja di sawah, pergi ke sawah. Jadi wanita lah yang mendidik anak-anak. Itu yang pentingnya wanita ini mendapat pendidikan tinggi. Di Dubai ada satu orang kaya, dia bina sebuah women university. Dibawanya wanita-wanita daripada Afrika untuk belajar di universiti di Dubai. Ada 5,000 orang pelajar. Semuanya wanita datang dari Afrika, semua diberi wang, dia orang kaya. Jadi satu hari dia datang ke Malaysia. Sahabat saya bertanya dia, kenapa Syekh mewujudkan sebuah universiti untuk wanita? Kan di Afrika itu banyak orang susah. Mengapa tidak bawanya orang lelaki datang belajar di sini? Dia kata, untuk mendidik anak-anak di rumah. Kan di orang Afrika ni anak-anak ramai. Kan? Kalau dia beri didikan pada lelaki, dia kata lelaki tak mendidik anak-anak, dia pergi bekerja saja. Dan kerja bukan ada kerja apa, kerja kampung saja, kerja ladang, kerja apa dia kata. Jadi anak-anak tidak terdidik. Jadi dia perlu didik wanita supaya lelaki pergi keluar bekerja as a laborer, dan wanita di rumah akan mendidik anak. Dia dah buka sekolah mereka, itulah wanita. Itu yang saya dalam pengalaman saya melihat bahawa betapa pentingnya wanita diberi pendidikan. Okey, sekarang ni zaman moden, wanita keluar bekerja, wanita menjadi guru, menjadi pensyarah, macam Profesor Norma. Keluar, suaminya keluar, dia keluar, tinggal anak-anak, diberinya pada bibi, ataupun dihantarkan sekolah-sekolah. Bukan di Profesor Norma, semua keseluruhan di Malaysia itu wanita macam itu. Jadi wanita mementingkan kerjaan, mencari rezeki pada keluarga. Karena dunia kita ini more materialistik. Jadi dia ada dua jenis pekerjaan. Graduate dalam bidang BA atau MA dalam Arabic ini nak kerja apa? Graduate MA dalam bidang akidah nak kerja apa? Syariah nak kerja apa? Karena keseluruhan pekerjaan di kota itu memerlukan mereka yang graduate di bidang accounting, bidang IT, bidang multimedia, bidang law, bidang bisnes dan ekonomi dan sebagainya. Bidang sains dan sebagainya. Yang mereka bila graduate dalam bidang bahasa Arab tidak diperlukan. Graduate dalam bidang usuluddin tidak diperlukan. Bidang syariah tidak diperlukan. Berarti mereka yang graduate dalam bidang ini hanya boleh bekerja sebagai seorang ustazah. Itu saja. Ataupun menjadi suri rumah untuk mendidik anak-anak di rumah. Tapi anak-anak kita dihantar ke sekolah moden, sekolah yang tidak beri pendidikan agama. Tidak banyak sekolah di Jakarta itu, mungkin hanya ada 10% sekolah di Jakarta itu yang sekarang agama.
Yang lain semuanya sekolah sekular, yang mengajar ilmu sekular. Bukan tidak boleh belajar ilmu sekular, boleh, tetapi mereka ini tidak, kurang didikan agama. Jadi itulah sebabnya sekarang ini ada satu reformasi pendidikan. Pada tahun 1977, semua pakar-pakar pendidikan di seluruh dunia berkumpul di Makkah Mukarramah. Dan di sana mereka membincangkan bagaimanakah masa depan pendidikan umat Islam yang sudah ada terlalu jauh gap dikotominya antara dua bidang ilmu, terlalu jauh. Jadi orang-orang Islam yang tertinggal kerana dikotomi pendidikan yang ada. Kalau tidak belajar matematik, tidak belajar sains, tertinggallah. Kalau kita belajar matematik dan sains, tak sempat nak belajar agama kita. Jadi dunia akhirat terpisah. Anak-anak kita sama ada mendapat dunia saja, mendapat akhirat saja. Jadi dalam pertemuan di Makkah itu, salah seorang yang hadir di Makkah itu ialah Imam Takashi. Beliau mewakili orang-orang yang mewakili pendidik-pendidik daripada Indonesia. Ada 6 orang yang hadir itu, termasuk Pak Nasir, Pak Rashidi, lagi Pak, ada 6 orang. Kami Jambi ada 6 orang yang berarti dunia Islam telah mengiktiraf untuk, bukan iktiraf Pak Imam Zakasi, mengiktiraf sistem pendidikan di Gontor yang mengintegrasikan dan tidak ada satu pondok di Malaysia atau di Indonesia masa itu yang mengintegrasikan ilmu ini. Jadi adik-adik yang ada di sini beruntung karena hasrat Imam Zakasi dan kakak-kakak abang-abangnya itu untuk membangunkan sistem pendidikan yang bersepadu ini, integrasi sudah wujud sejak hampir 90 tahun yang lalu. Tetapi universiti yang pertama diwujudkan selepas daripada persidangan tahun 77 itu diwujudkan di Islamabad as a testing ground. Jadi di Islamabad diwujudkan sebuah International Islamic University of Islamabad, IIU Islamabad, tahun 81. Is a testing ground, mengambil lebih kurang dalam 100 orang pelajar dalam bidang pendidikan ekonomi, pendidikan Islam dan sebagainya. Kemudian tahun 83 Malaysia mula buka sebuah universiti, International Islamic University of Malaysia. Itu universiti yang kedua yang berteraskan integrasi. Bukan sebab tidak ada universiti lain, universiti Islam, tapi yang berteraskan integrasi. Karena di Indonesia, Universiti Islam adalah universiti yang pertama diwujudkan tahun 47 Universiti Islam di Jogja. Tetapi pengajarannya paralel. Kalau belajar ekonomi barat. Kalau belajar pengajar Islam saja. Tidak ada ekonomi. Azhar juga begitu. Azhar cuma tahun 70-an mereka membangunkan fakulti pertanian, fakulti pertanian, fakulti perubatan, fakulti kejuruteraan dan fakulti yang lain. Sebelum itu Azhar, universiti yang tertua di dunia ini, hanya mengajar pengajar Islam. Dan akibat itu maka umat Islam kita tertinggal. Tidak ada satu bank Islam masa itu. Bank Islam hanya wujud pada tahun 80-an. Malaysia merupakan negeri yang pertama mewujudkan bank Islam. Bukan nak dibanggakan Malaysia itu, tapi maksudnya orang Islam kita memikirkan bank Islam itu hanya tahun 80-an. Sebelum itu di Malaysia, di Indonesia, di negara Arab mempunyai bank yang berteraskan riba. Orang kita sudah makan riba beratus tahun. Akibatnya kerana kita darurat. Macam minum arak darurat tak ada air. Makan babi tak ada daging. Janganlah ya, tak ada makan. Contohnya. Jadi macam itulah orang kita tidak. Yang pertama tidak faham apa itu riba. Adakah mereka makan itu riba atau tidak? Haram atau tidak dia tak tahu. Akan terjadi. Simpan uang di bank dan beri dia faedah riba.
dia pinjam wang pada bank, dia bayar riba pada bank, pergi pajak gadai, bawa emas itu berharga RM5,000, dicagar pada pajak gadai dengan harga RM1,000, kemudian tak dapat dibayar, wang itu dapat pada tukang pajak itu tadi. Jadi ini satu eksploitasi di antara pembeli dan penjual. Dan akibat itu maka inilah dosa yang pada orang-orang yang ada pendidikan agama yang tidak mau membantu membangunkan, karena tidak ada ilmu. Orang syariah kata, macam mana kami nak membangunkan bank, kami tidak ada ilmu ekonomi, tidak ada ilmu bank. Jadi sekarang ini timbullah orang belajar masuk universiti, Bachelor of Islamic Banking dan Finance, Bachelor of Islamic Economic, Bachelor of Islamic Psychology, Bachelor of Islamic Counseling, Islamic Hotel Management, Islamic Multimedia dan sebagainya. Tetapi mereka ini nak belajar Islamic Multimedia, mesti memahami Islam. Hanya ada gabungan antara mereka dalam pendidikan Islam dan pendidikan konvensional, baru dia dicantum. Guru-gurunya perlu memahami kedua aspek ini. Kalau gurunya tidak paham syariah, macam mana dia mau membangunkan ekonomi syariah? Kalau gurunya tidak paham syariah, macam mana dia membangunkan bank syariah? Dia mesti memahami antara dua. Ataupun mesti ada percantuman antara dua pakar dalam dua bidang ini. Sebuah bank syariah perlu mempunyai pakar syariah untuk memberi nasihat sama ada ini betul ataupun tidak betul satu perkara itu. Begitu juga di universiti kita mempunyai pensyarah yang pulang daripada England, yang pulang daripada Amerika, yang pulang daripada Azhar, yang pulang daripada Madinah dan sebagainya. Mereka ini mesti berbincang tentang satu perkara supaya perkara disampaikan kepada pelajar itu semua Islami. Yang manakah yang dikatakan Islami, yang takkan Islami. Yang mana dikatakan haram, yang mana dikatakan haram. Inilah peranan integrasi ilmu. Jadi kalau ini guru daripada konvensional, ini guru daripada Islami, masuk mengajar. Yang konvensional faham sedikit Islam, yang Islam faham sedikit konvensional. Tapi untuk menambahkan ilmu ini, maka kita perlu wujudkan textbook. Wujudkan textbook yang saya bincangkan. Jadi sama-sama antara mereka dalam bidang syariah dan bidang ekonomi tadi gabungkan, wujudkan satu textbook. Supaya apabila guru ini tidak mengajar lagi mata pelajaran itu, anak-anak yang baru-baru masuk nak mengajar, dia sudah ada benda yang nak dijadikan bahan rujukan. Itulah peranan integrasi ilmu. Jadi kami ini dengan Pak Habib dalam Triple IT, International Institute of Islamic Thought, sebuah institusi berbentuk wakaf macam mana juga UNIDA yang berpusat di Washington, ditubuhkan pada tahun 81 di sana oleh almarhum Ismail Faruqi. Kalau kita lihat banyak buku-bukunya, dia orang Palestin. Dia dibunuh dengan istrinya dengan kejam di tempat. Setelah ini orang-orang Yahudi, agenda mereka tidak mau melihat perkembangan keilmuan Islam, ilmuwan Islam ini bangun. Mereka mau agenda kita pun tidak ada. Jadi selepas beliau dibunuh, jawatan itu diambil oleh Abdul Hamid Abu Sulaiman yang pernah menjadi rektor di Universiti Islam Antarabangsa, yang menulis buku ini. Abdul Hamid Abu Sulaiman, dia masih hidup sekarang ini, baru saja pulang dari